A comienzos de la primavera, en un día algo ventoso, visitamos la laguna Espadaña, situada en el partido de Monte, en un campo privado. Hicimos algunas observaciones de aves desde la calle que pasa a su lado. Entre la calle y el alambrado de los campos crecen juncos y muchas gramíneas, que son el hábitat de varias especies de pájaros. Estos ambientes palustres y sus cercanías son ideales para varias especies de ictéриdos. Entre los tiránidos prosperan los picos de plata, con su llamativo plumaje negro que contrasta con la punta blanca de sus alas. En los duraznillos blancos no es raro encontrar a las cotorras. Otros muy comunes son los verdones. La laguna recuperó su nivel con las abundantes lluvias de este año, lo que atrajo a varias especies de patos. Un par de parejas de cisne cuello negro habían procreado y nadaban seguido de sus pichones de unos pocos días de edad. Ante cualquier perturbación, estos se dirigían a ocultarse donde la vegetación es alta y densa. Muy abundantes eran los patos picazos, destacados por su marcado dimorfismo. Y más aún los irirís colorados, que este año se han visto en grandes cantidades en una amplia zona del noreste de la provincia de Buenos Aires. Entre los colorados andaban algunos irirís pampa. También algún que otro cuervillo carapelada, otra especie que está en enormes cantidades esta temporada, algo poco común. No pueden faltar los teros, uno de los más comunes en el campo. Los bibuás descansan al sol. Y en las orillas se ven aves de porte grande, como la garza blanca. Y varias cigüeñas, que van caminando en el pasto corto o en aguas bajas en busca de alguna presa.
La laguna está cubierta casi en su totalidad por espadañas y juncos, y sobre esta vegetación se veía gran movimiento de aves, especialmente de gavilanes planeadores. Contamos 5 de ellos, 2 de plumaje de morfo oscuro. El resto eran de morfo claro, el más habitual de observar. También se veían surcar el aire gran cantidad de patos, cigüeñas, teros y diversos pájaros. Los gaviotines laguneros sobrevolaban los sectores con agua sin vegetación, y cada tanto se zambullían para atrapar pequeños peces. Mientras tanto, la actividad de aves volando sobre la laguna no cesaba. Luego de recorrer todo lo que pudimos por el borde de la laguna, vamos volviendo y haciendo más observaciones. Un chimango se tomó un descanso sobre un palo del alambrado, aunque el viento y la tierra que volaba lo molestaban un poco. Nuevamente nos cruzamos con los cisnes, pero esta vez huyeron a la seguridad del juncal. Muchas cigüeñas planeaban sobre el lugar, y algunas se dirigieron hacia un borde de la laguna. Varias de estas aves estaban en tierra en un lugar con pastos secos, pero una de ellas estaba recogiendo gran cantidad de pasto que sobresalía de su enorme pico, el que sería utilizado para construir su nido.
Con este interesante registro nos despedimos de la laguna. Gracias por haber llegado hasta acá. Te esperamos en los próximos videos de este canal.